Dzień dobry. Dzisiaj zapraszam Was na dalszy przegląd pomidorków. Dzisiaj chciałam Wam pokazać taką odmianę crème sausage, nie wiem, kremowa kiełbasa inaczej, albo też tak zwany biały bananek. On w szklarni dosyć wysoko urósł, ale nie najwyżej. Tutaj jest koniec jego. Jeszcze tam ma trochę, a widzicie, obok pomidory są o wiele wyższe, więc on nie należy do jakichś bardzo wysokich krzaków. W przyszłym roku spokojnie go mogę posadzić po bokach szklarni. Bardzo ładnie nawiązuje grona. Już dzisiaj dojrzał, więc będziemy go zbierać. Bardzo tak obficie nawiązał, aczkolwiek u góry już tam niektóre kwiatki tak uschły, widzicie. Już kwiatostany uschły. Ja podejrzewam, że tutaj mam szarą pleśń, jak na całej działce. Zaraz będziemy go zbierać i go próbować. W gruncie on o wiele niższy był. No i ma jeszcze tendencję do... O, tutaj zobaczcie, jest... O. Ma jeszcze taką tendencję do tej suchej zgnilizny wierzchołkowej, ponieważ należy do takich owoców podłużnych. Ale tutaj zrobiłam oprysk PW i tylko jeden, reszta już się dalej ładnie zawiązuje. Jakiś tam w gronie się trafia taki z lekką tą suchą zgnilizną. No i na 2 pędy u mnie był puszczony, jak widać. To się sprawdziło. Ma taki pokrój właśnie zwiędnięty, tak samo tu, tak samo w gruncie. I później zaproszę Was na degustację. Jest to dosyć nowa odmiana, wyhodowana przez Thomasa Wagnera i pierwotnie nazwana Banana Cream. Też bardzo ładna nazwa, przyznam. I ta unikalna odmiana pomidora kremowo-białego jest w kształcie kiełbaski, taka długość 5 do 7,5 cm. Owoce, jak widzicie, zakończone są takim rożkiem charakterystycznym. Są bardzo smaczne, słodkie, doskonałe do podjadania tak na bieżąco. Idealne do przepysznego sosu salsa, polecam. Ja te pomidorki mam dzięki Tomatince z kanału Tomatinka. Zachęcam Was, kochani, zajrzyjcie sobie, bo ona tam ma o wiele więcej jeszcze odmian niż ja i pokazuje je ładnie i tam opowiada o nich. Zajrzyjcie tam do niej, zachęcam. Zostawcie łapkę w górę, na pewno się ucieszy. Tutaj mamy crème sausage, czyli kremowa kiełbasa, żółty bananek. Krzaczek w gruncie jest malutki, bez porównania z krzakiem w szklarni. Tamten poleciał do góry, a ten jest niski, ale ma te grona, tak wiecie, dosyć blisko siebie. Bardzo ładnie zawiązuje grona. Tutaj następne. On ma taki pokrój, jakby cały czas zwiędnięty był lekko, ale to tylko jego taka uroda. No i myślę, że dzisiaj zbierzemy pierwsze owocki do degustacji. Może spróbuję to nożyczkami, słuchajcie, obciąć, bo nie chcę tego. A to nasionko spadnie. Może jeszcze tego, bo tak wygląda. O, zobaczcie. Bardzo ładny owoc. No i zobaczymy. Będziemy degustować w domu. Pierwszy raz go mam. No a tutaj będą teraz następne dojrzewać. Bardzo, bardzo się cieszę. Jak widzicie, ta odmiana jest bardzo wydajna, bardzo plenna. W gruncie te krzaczki są o wiele niższe,
ale naprawdę oblepione są owocami. Pomidor też nadaje się, wiecie, do uprawy w donicach, bo te krzaczki, jak widzicie, w gruncie są takie dosyć kompaktowe, niezbyt wysokie, tylko zalecałabym tam donicę 10-20 litrową. Dość długo się przechowuje jako owoc ten pomidor. Można też go suszyć, uważam, tylko trzeba by było wyjąć te gniazda nasienne z tym sokiem. Pomidor jest bardzo plenny, ma mnóstwo owoców. Chyba podobnie owocuje tylko auria i pomarańczowy bananek. Także nawet jeśli tam kilka owoców odpadnie z powodu tej zgnilizny wierzchołkowej, co Wam pokazywałam w szklarni, to żaden problem. To jest krem Sausage 46 bodajże. Czyli biały bananek. To jest pomidor, wiecie, taki delikatny w smaku, bym powiedziała. Słodki, neutralny, ale bardzo pasujący do sałatek, do sosów właśnie salsa, jak mówiłam. Bardzo soczysty jest. Ja z niego też robię przeciery albo soki. Wtedy wybieram właśnie tylko żółte pomidory. Wtedy te przeciery, to wiecie, wyglądają bardziej jak z jakichś słodkich owoców, nie wiem, moreli, ananasów. Ale bardzo, bardzo smaczne wychodzą. Żółte pomidory od czerwonych różnią się też troszkę składem. Mają więcej niacyny i kwasu foliowego od czerwonych. Są też mniej kaloryczne niż pomidory czerwone. No i kochani, bardzo się cieszę, że mogłam Wam przedstawić dzisiaj tego urokliwego, jednego z ulubionych moich pomidorów. Zachęcam do uprawy i na dzisiaj się już z Wami żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego odcinka. Pa, pa!